Бэрдьигэстээн нэһилиэгэр сыыппара чахчыларынан күн бүгүҥҥү туругунан 2435 ыал баара биллэр. Ол иһиттэн 308 дьиэ кэргэн элбэх оҕолоохтор. Кэлиҥҥи сылларга элбэх оҕолоох эдэр ыал атахтарыгар тураннар, дьиэ-уот туттан олохторун укулаатын бигэтик оҥостон, улууска олохсуйаллара, төрөөбүт дойдулара сайдарыгар кылааттарын киллэрсэллэрэ көрөргө-истэргэ чахчы да астык. Биир оннук ыалынан биэс оҕолоох Екатерина, Николай Парфеновтар буолаллар. Киинэргэ биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт. 2007 сыллаахха Коля армияттан кэлэ сылдьарта. Онно сылдьаммыт доҕотторбут билсиһиннэрбиттэрэ. Доҕотторбут билиһиннэрбиттэрэ. Аан бастаан оттон бастыгы көрсүһүүбүт диэн тон ким Катя бэйэтин өттүттэн мин табаарыстарым өттүттэн тон уопсай билсиһии буолбута. Онно бу тон Катяны таба көрбүтүм диэхэ тон астына көрбүтүм бастакы уочарат онтон да хаҕаламмыта диэхэ Бу ханна билсибит? Куоракка билсибиппит. Мин били иккитинчи хаталлаах армияттан кэлэммин үлэ үлэ көрдүнэн дьыбытым. Ол хаҕана тон били милиция киирээрибин онно тон комиссия бараа дьыбытым. Онно ол хаана такаатытын бэйэтин эти кэпсиирни би. Нам педколлеһыгар үөрэнэһэдзан бастакы курска үөрэнэһэдзан Колялыын билсиспиппит. Онтон бу идэ талыытын туһунан кэпсэтэр буоллахха холобура бу оҕо эрдэҕинээҕи бу баҕа санааҕытын толороҥҥут бу полиция уонна бу иитээччи буолбуккут дуу эбэтэр хайдах этэ идэҕитигэр кэлиигит? Оттон мин бэйэм ийэлээх аҕам иккиэн педагогтар. Аҕам Юрий Петрович физкультура учуутала. Онтон ийэм Светлана Прокопьевна экология диэн предметтарын ыытааччы. Аха, оттон ол иккиэн педагогтар, оҕолор эмиэ педагог диэбит курдук буолла. Аха, уонна били Илья өттүгэр бэйэм били талааннаахпын диэххэ сөп, уруһуйдуурбун иэн сөбүлүүр этим кыра оҕо эрдэхпиттэн. Ол иһин ол билин Нам педколледжа дизайн уонна ИЗО учууталын үөрэтэн таһаараллар диэммин, онно туттарсарга ханаммыппыт. Ай хананнаҕым диэ. Хаһан кэллибит этэй? 2000 2016 14. 14 сылга кэлбиппит. Хаҥа жылга. Уруу хаҥа жылга 31 көһөн кэлбиппит. Атын эми 31 манна полицияга бастакы дьуустан хаҥаламмыта. Хаҥа жылы үлэбитигэр дьуустуга көрсүбүтүм. Та кэпсии буоллаххынан эмиэ мин аҕам Кирилл Кирилловичтан бэйэтэ тутуспа хаһаайыстыбалаах, там сүүһү көрөн диэкутук ийэм Жанна Егоровна өр сылларга суд приставка үлэлээбитэ халайааччынан эмиэ погоннаах диэххэ буолла. Тону көрөммүн эмиэ тон ата болох полиция буолабын диэн олох ис санаабар конечно хуата. Оҕо сылдьаммын туохха хайыр этим биле. Убайдаах этим. Василий диэн кини хаартыската баарда хос эбээбэр били хараабылга фоҥҥа матрос уонна били туохтаах били эбиһэнилээх олорор хаартыскатын көрөммүн оҕо сылдьаммын бастакы баҕа санаам диэн армия барарбар морской флокка барыаҕым диэн баҕа санаалаатым мечталаатым тону оскуоланы этэҥҥэ бүтэрэн оскуола кэннэ хараал иккитинчи биир сыллаахха армия бараҥҥытын хорумут ытык иэспин били төлөөммүн тон Баҕа санаам туһунан Владивостокка этэҥҥэ икки сыл службалаан, хараабылга Тихоокеанский флокка гвардейский ракетный варяг диэҥҥэ икки сыл этэҥҥэ службалааммын икки тыһыынча сэттэ дойдубар кэлбитим. Уонна оттон кэлэн бараммын милиция буолуохха диэммин оттон ханна эрэ толкуйдаабытым оттон. Оччолорго милиция этэ. Оччолорго милиция этэ, ха. То били мин кэлбит именно били дьылым туох этэ алтынньы ый этэ уже били үөрэх туттарсар кэм били ааһан уже оттон хойутааммын диэбит курдук буолуоттан тугу гына сатыахпыный диэмэттэн үлэлиэххэ диэн буоллаҕа диэн аны милицияҕа хайаабытым этиҥҥэ били комиссия ааһаммын икки тыһыынча аҕыска аха кыһын кэннэ ол киирбитим туох диэҥҥэ ОБМ УВО диэҥҥэ там били отдельный батальон милиции диэҥҥэ олаҕына ити мегафон аттытыгар баар этэ онно киирэммит үлэлээн хаҕалаабытым үлэбин та идэбин милицияны хаҕалаатаҕым дии онно куоракка сэттэ сыл. Хэтте хыл, хэтте хыл үлээммин тэһин биир эр киһи быһыытынан хин биир дойдум тардыбыта. Оттон атай инники били Катялыын та куоракка олохсуйуохпут диэн маҕа хана барда дьигин отон. Били куорат киэн Оччотооҕу эдэр дьон бары да Аа, эдэр киһими куоракка киэн куоһига талаһар булла ди. Тоно Хулустаананы 2010 сыллаахаттан оҕолотон оҕоломмуппут. Долгутуулаах бастакы оҕо буолар буолла ди. Кэтэһиилээх. Бу ис дьыала органы уопсайан бэйэҥ хас сыл үлэлээтиҥ? Ис дьыала органы мин бэйэм тон били күнүнэн аахтаххынан 16 сыл үлэлээбитим. Онно плюстан 2 сыллааҕы армия эмиэ стажпар эбиллэн тон туох үчүгэйдик оттон түмүктээтим. Потом бу бэйэм бу именно эбээнэспэр үчүгэйдик ууран туран үлэлээммэ оттон наһаа били оттон эмиэ атын эйгэни эмиэ билээрэбин туохпун стажпын толороммун 35 сааспар ветеран МВД буолбутум пенсияҕа тахсыбытым диэхэ онно оттон ис дьыала органы үлэ конечно чэпчэки буолбатах ыарахаттардаах биир участковый көмөлөһөөччүнү үлэһи дьаммыттан билэ дьуһурстубаҕа түүн туох кыһын бүһөн кыраас буоллун түүн харсыарда буолбаха оннук происшествие буоллаҕынан түүн барар этибит 200 километрдээхэргэ ойуур буоллун нэһилиэк буоллун оннук ыарахан условияҕа үлэлээппит уопсайынан ыарахан ити идэлээх үлэлиэхэ били бэйэҕин ууран тураҥҥын иһин биир Ону ол үлэҕин холбоон тураҥҥын иһин биир дьиэ кэргэҥҥэр иһин биир туох баа буолуохтаах буоллаҕа иһин биир ону иккиэн холбооҥҥун отон ону махтанан эмэтэ кэргэммэр өйдөөн төйдөөн то билэһин биир күн аайы сылдьыбаххын буоллаҕа онно дьуустуга бараҕын онно усиление бараҕын онно командировкаҕа бараҕын ол иһин дьиэҕэр оттон омуннаан да тэхэ били утуйар кэлээн диэ курдук хаҕан аты диэ курдук оннук күннэр бааллар этэ этэ. Онно кэргэммэр тон махтанабын өйдөөн, миигин өйдөөн ити поддержкалаан диэх хоһобуттан. Үчүйдик түмүктээтим үлэбин. Бастаан үлэлии киирэрбэр 2017 сыллаахха киирбитим. 2016 сыллаахха оҕолономмун олорбутум. Ол олордохпун арай балаҕан ыйыгар миэхэ эрийбиттэрэ. Үлэ баар, педагог доп образование үлэлии кэлиэҥ дуо диэн. Ону мин дьэ толкуйга түсүппүт. Оҕобут кыра буоллаҕа, биирин туолаары сылдьарда. Хайдах буолабыт диэн толкуйдаан бараммыт, хата эбээбит Жанна Егоровна пока иһиэммин кыра иһиэммин көрүөм диэн сөбүлэһэн үлэҕэ киирэн хаалбытым. Кырасаанымыылар диэн детсадка. Аха, уонна дьэ бастакы үлэм буоллаҕа дии. Аан бастакытын үлэлээн хаҕалаабытым. Онно дьэ оҕолору уруһуйдуурга үөрэтэр туохтаах хайысханан киирбитим. Миэхэ бэйэбэр уже кабинет бэлэмнээбиттэр этэ. Уонна били маннык дьарыктар ыытаҕын диэн билиһиннэрбиттэрэ. Уонна уже онтон ол күнтэн үлэлээн хаҕалаабытым. Били активная семья буола сатыыбыт, это ыал буола сатыыбыт. Тоҕо диэтэр били оҕолор бут эмиэ иһин биир биһигини көрөн, истэн, үөрэнэн Холобур, оҕолорбут били холобур буолан. Холобур буолаары. Туох кыах баарынан кыттабыт. Тон наһаа били хайабахаан активный образ жизни отон тутуһабыт диэхаптын тутуһабыт диэбит буолаа дии. Ону били хайаабахха били аккаастаммакка то иһин биир били эт-хаан иһин өттүнэн иһин биир хайдыы наада буоллаа дии. Онно иһин биир ол ато уосанан эһи кыттааби кыттабыт диэн буолбахха уосанан били тыл буламмыт эһи кыттааби аха Хүбэлэһэн, бастаан хүбэлэһэн баран кыттабыт дуу, кыттыбаппыт дуу диэн былаан туруорунан баран оҕолорбутуттан эмиэ холобур ыйытабыт. Кыттан көрөбүт дуу, суох дуу диэн. Онтон дьэ уопсай түмүккэ кэлэммит. Кыттабын. Быйыл ати готов к труду и обороне быйыл ити үрдэл түөлбэ халаячыта үчүгэй баа күрэх оҥоронно кыттыыппыт. Бу дьиэ кэргэн буоламмыт эбээбит Жанна Егоровна уонна кыра кыыспыт Сандаара буолан кыттыыппыт. Оттон үчүгэй инник уопсайынан бу улууска бары буолбахат инник күрэх буолалларатын үчүгэй. Аамыстаан квартирабытын 2016 сыллаахха ылбыппыт. Ол 2016 сыллаахха квартира ыларбытыгар туох материнскай капитал уонна бу республика били туга. Капитал семья диэн туу субсидиялары туһаммыппыт. Квартира ыларбытыгар там бастакы туохпут бастакы дьиэбит буолар буолаа дии квартира онно туһаммыппыт онно оннук дьиэ кэргэҥҥэ оннук өйөбүл баара эмиэ үчүгэй. Онтон олороммут оҕолорбут улаатаннар оттон били дьиэбит били кыараҕас кыччаан кыараан диэбит курдук бу кэргэним дьиэ туттубаппыт да диэн өй-санаа укпута. Ол хаана били туох эбитий дальневосточная ипотека диэн именно бу Дальний Востокка биир бырыһыаннаах туох субсидия хапылайыт именно били туох буолла көмө буллаҕа диэн эдэр ыалга диэн. Ону туттаммыт хүрбүппүт ровно били хаасата дии 2 тыһыынча сыллаахха. Атын биэрин какырыха диэн буолбут этэн баар. Таны риэлторбытыгар ити Бэс Күөлтэн төрүттээх Татьяна диэн кыыһы буламмыт Катя били подругата туох бибиэртэди били туох бу кыыс юрий ону кайааммыт одобрение кэлбитэ 6 миллион ылбыппыт хаамы улахан үрдүк максимальный ыллахпыт аны дэй үөрэн көтөн хайа бу одобри гыннылар диэметтен үөрдэхпит де аны дэ уонна үс оҕолоохпутунан бу Заречная түөлбэҕэ 14 сыллаах ылбыт учаастак түөлбэтин бу. То бу эдэр дьоҥҥо төһүбэлиэтибиттин тон главное тон ыал буолун иннинэ хэмби хими тоттоттокуйдугум булаайа бу ыал буоламмын дьиэ кэргэн тэринэн бу ийэ уус били оҕо төрөтөн хэмби улахан эппиэтинэс булаайа бу оҕону төрөтөн иитэн таһаарар эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ туспа туох эйгэ улатан били оҕо хас биир оҕо иһин биир туспа личностаах буолар. А бу эдэр ыалгыттан хаама главное өйдөһүү, өйөһүү бэйэ-бэйэҕэр көмөлөһөн бу эйиэнэ буолбатах, бу миэнэ буолбатах диэн именно били туох диэххэ Бартыгар тэҥҥэ. Тэҥҥэ биир биир хомоҕо буолан бэйэ-бэйэни били поддержкалаһан диэххэ сөп. Оттон главное оттон өйдөһүү буллаары. Бэйэ-бэйэҕин тэһими хаһан баҕар һэм би ыалга бу этии суох диэн буолбата һэм тэһими кыра этиилэр баалар буллаады. Онно улахан этииһи таһаабах курдук биир быһаарсан кэпсэтэн быһаарса кэпсэтэн били туора урбахха били биир тэҥҥэ семейный это дьиэ кэргэн проблематын тэҥҥэ били быһаарсан олорон Бу курдук үлэни үөрэҕэ өрө туппут, көхтөөх дьиэ кэргэн кэскилэ өссө да иннигэр. Алаһа дьиэлэрэ сылаас, иллэ айгэннэн туола турдун.